أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 21 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde roibar. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé bosobas goredde mozlum Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun zulum edde ottacár goredde kessú manúic ókkole duan dara kúli giyé de, héçe de asé Mog bagi ókkole de asé duan dara kúlibálla no de de, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Toi ar de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur bútore de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog bagi loiyaré de asé fight óiye de, maramari óiye de, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Toi aró Bormar bútore Mandalay Sengge Mun hoó de híyanor mazé de asé PDF loiyaré military loiyaré de asé maramari ónor dara ar ebbar wafes military torfóttun de asé kobza goijjé de loi félaiye hoó de hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Toi hás gorí Arkanor mazé kessú bosti dongor mazé de asé beca beci Rohingya koum hom musolman ókkol bosobas goredde asé, hínoré de asé Mog Bormar torfóttun din bodin zulum gorí aiccé. Ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi asé, híbar torfóttun de asé Rohingya koumoré solafira goittó no der, duan dara de asé kúlto no der. Toi de asé duan dara kúlto giyé de héndilla kessú manúic ókkoloré duan dara kúlibálla mouka no de, duan dara kúlto no diyaré de asé Mog bagir torfóttun wafes góror mazé dura di félaiye. Duan dara kúlto no de kiyá hén hér de asé uggúa báiyore maijjé hén hér de asé Arkanor bútottun kessú báinde hoó de dahá zar. Duan kúlto no de de maáni óilde bazar híyanor mazé kessú manúic ókkole hóbor hoiyé de bóle Mog bagi ókkole hé farar manúic ókkol de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré taalukat asé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé tará zuhazuk asé hén hér hoiyé. Híyanolla buliyaré de asé bosti dongor ekkán cúço mikká farar bazaror mazé de asé Mog bagir torfóttun de asé duan kúlto no de. Manúic ókkolottun de asé solafira goitté ocánti perecani ói giyé hén hér de asé Arkanottú kessú maincé zanaiyé de yó dahá zar. Hás gorí ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor bútore ziín mozlum Rohingya koum asé hín de asé Mog bagir torfóttun din bodin perecani ocántir mazé asé. Zibá niki zalem sorkar accíl híbar thaimor mazé de asé musolman ókkol din bodin de asé ocánti perecanir mazé accíl. Hás gorí de asé hínor bodola loibálla buliyaré Arkanor zobinor mazé Mongdur uttore bosti dongor Rasi dongor mazé de asé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bagi loiyaré de asé din bodin fight ókkol maramari ókkol ór. Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bagi loiyaré de asé maramari ónor duara ar de asé hodún Mog bagir torfóttun nuksan óiye, ar de asé ARSAr mujahidinor torfóttun de asé hozon gáil óiye, hozon nuksan óiye híyan de asé aijjó clear gorí no zana. Kessú sáñti báinde hoó de dahá zar Mog bagi loiyaré de asé ARSAr mujahidin loiyaré lorai óiye. Toi de asé clear báfe zodi zani faredde óile hondilla óiye de hondilla no de híyan zodi zani faredde óile zanaibá buli cesta goijjé. Ar de asé añíyo zani faridde óile onoráre incállah zanaibálla cesta goijjum. Toi hás gorí de asé añárar koume foitte zana zano Arkanor zobinor mazé musolmanor azadilla buliyaré fura 40 lak Rohingyar hókolla buliyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Army din bodin de asé lorai gorar mazé Arkanor zobinor mazé Mog ókkol loiyaré kafer ókkol loiyaré jihad gorar mazé asé. Allah pake de asé mujahidin ókkolore de asé din bodin kamiyabir torof raikké. Din bodin de asé Mog ókkolor mukabalattún, kafer ókkolor mukabalattún de asé Allaye foitte ekzon mujahidin ókkolore de asé hefazotor sáñte raikké. Hás gorí de asé añára mozlum musolman koum ze zeçé zeçé asé mujahidin ókkololla buliyaré Allar hañsé foitte zone dua goijjum. Toi hás gorí Bormar bútore ziyán Mandalay Sengge Mun hoiyaré zaga asé de híyanor mazé military loiyaré de asé PDF loiyaré maramari ónor zoriya beca beci de asé PDF or torfóttun moot ókkol óiye hén hér de asé military councilor media ókkole leké de dahá zar. Toi aró military councilor torfóttun Sengge Mun hoiyaré ziyán zaga asé híyanoré de asé kobza goijjé, town híyanoré de asé military torfóttun ar ebbar wafes loi félaiye. Ziín PDF asé hítararé mariyaré de asé military torfóttun Sengge Mun hoiyaré ziyán asé town híyanoré de asé military torfóttun ar ebbar wafes loi félaiye hén hoó de dahá zar. Hás gorí de asé dhoilla bodhoilla town ókkolor mazé, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé ziín military ókkolottún Mog bagi ókkole, dhoilla bodhoilla bagi party ókkole wafes loi félai de town ókkol asé, híinoré ar ebbar din bodin de asé military torfóttun wafes loibálla buliyaré beca beci hámla ókkol de asé lorai ókkol gorér Arkanor zobinor mazé. Ar Bormar zobinor bútore beca beci maramari ókkol, lorai ókkol gorér bagi party ókkol loiyaré de asé. Hás gorí din bodin tará tará beca beci maramari ókkol dedde asé, military yó moredde asé, bagi party ókkol ó moredde asé. Híin loiyaré de asé, añára loiyaré taalukat nái, tará tará mariyaré dóngco ói zagói, tará duniyaittún hótom ói zagói. Toi Arkanor zobinor mazé Mongdu bosti dongor Rasi dong hínor mazé de asé Rohingya koumor átiyar dujjé de partyr báinde din bodin alhamdulillah kucíc ókkol gorér. Din bodin kucíc ókkol gorónor duara Allah pake de asé foitte uggúa Rohingya koumor átiyar dujjé de party ókkolore de asé Allah pake kafer ókkolor mukabalattún, ducmon ókkolor mukabalattún zitaiyaré raikké alhamdulillah. Toi din bodin de asé Rohingya koumor átiyar dujjé de party, oinno oinno party ókkole yó Arkanor zobinor mazé becor hom musolmanor azadilla buliyaré lorai ókkol, maramari ókkol gorédde yó dahá zar. Hás gorí añára Rohingya koume acá gorí, Rohingya koumor bútore zedún party ókkol, zedún group ókkol asé, ettefak edde ettehad iyáre, musolmanor azadilla buliyáre, mozlum koum dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goijjé de nizor wotonore felaiyáre, hínore abbar wafes Arkanot zai faribólla mouka gorí diba buli acá gorír. Fottí ekzone ze zeddúr fari héddur de asé mujahidin ókkolore de asé musaada goríyum, Allar hañsé tarálla dua goríyum, Allah pake fottí ekzonore Arkanor zobinot zaiyáre musolmanor azadire hásil goríbolla buliyáre, Arkanor zobinor mazé kolimar botare uraibólla buliyáre de asé mujahidin ókkolor fúañti sáñt diyáre lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla kobul gorouk. Aró Bangladec edde Bormar botari elakar mazé beca beci din bodin manúic ókkole Mog báiya ókkolólla buliyáre dhoilla dhoilla malamal ókkol aníbolla kucíc gorédde dahá zar. Rohingya koumor partyr torfóttun kessú kessú báiyain de asé din bodin manúic ókkolore buzádde, hoódde asé, ziín niki Mog báiya ókkolólla buliyáre saman ókkol, dhoilla dhoilla cisbis ókkol no aníbolla buliyáre. Toi de asé kessú manúic añárar koumor bútottu manúic ókkole Bangladecótta manúicor fúañti sáñt donor zoriya Bormar mazé Mog báiya ókkolólla buliyáre malamal ókkol, cisbis ókkol, saman wagaira ókkol aní farer hén iyáre de asé Rohingya communityr torfóttun de asé afsus zahér gorédde dahá zar. Aró Bangladecór muhajir refugee campor mazé de asé din bodin Rohingya koumor ulamaye keram ókkole de asé, ar de asé mujahidin báiyain de kucíc ókkol gorér Rohingya koumore de asé dawot dibolla, Kuran edde hádisore buzáibolla kucíc ókkol gorér. Alhamdulillah, din bodin de asé Arkanor zobinor mazé de asé jihad goitté zaibolla buliyáre dhoilla dhoilla nojuwan ókkol, dhoilla dhoilla báiyain ókkol de asé toiyari lodde dahá zar. Alhamdulillah, hás gorí de asé añárar woton, añárar dec de asé añárar honikka no dibo, fura duniyare bisar di fariyum de, ezzonor bisar ezzone no gore, nizor rokto diyáre, nizottún de asé Arkanore lowa foribo, nizor azadire lowa foribo. Hono hálotor mazé añárattún yá de asé 8, 10 bosór óigiyoi, añárar bisar de asé honikka no gore, añárar Rohingya koumor bútore ziín átiyar dóijje de, ziín de asé mujahidin partyr báiyain asé, híine sáñt dóile, Allar hókumot dóile, incállah añárar Arkanore azad gorí faribo buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor mujahidin ókkolore, ar dhoilla dhoilla fura duniyar mujahidin ókkolore de asé kafar ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattú zitai rakók. Allah pake añáre yó, onore yó Arkanor zobinor mazé de asé zaiyáre maa boinaindor bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókore azad gorí faribólla, Arkanor zobinor mazé zaiyáre musolmanor ziín mosjid madrasa ókkol bondo gorí felailde asé, híinore kúlamela gorí ar de asé musolmanor fuaindore dini cíkka ókkol di faribólla Allaye kobul gorouk. Hás gorí añár hotá eddúr, farod dóile fañs ottó nomazor mazé Allar hañsé dua goríba, fañs ottó nomaz foribólla kucíc goríba. Toi añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.